Abecedario Aymara. Ka, kayu, ka, karu, ka, kauna, ka, karwa, ka, kana, ka, kaspa, cha, chakana, cha, chakcha, cha, chanka, pa, paya, pa, paxi, pa, pasankaya, ta, tanka, ta, taki, ta, tanta, ma, marca, na, naira, ña, ñachaña, la, laca, ya, yaca, ja, jaque, ja, jajo, ra, ramana, sa, sawu, ya, yatichiri, wa, wawa. Diéresis o alargamiento vocálico. Kurmi, kurmi. Vocales. A, ali. U, uta. I, ispi.